to, 1572 pa to Yan. natanap. Kala. Japanese boy. Oh. Tsaka ano, Japanese French Japinoy kasi. Oh, siyempre. Japanese no. Ginawa ng Japanese, sinubad yung sombrero. Puro nana yung ulo. Padriyan nga eh. Padugyutan. Sabi nung mga crowd, yeah! Shit! Pero palakpakan. What the fuck? Shaori ko na ska! Gagano pa. Orianda! Ibig sabihin nakakadiri daw. Sabi nung friends, what the fuck are you doing? What the fuck are you doing? Ganun naman yung lyrics niya. Sila ba yan? Matik yan, yung linya nila, ganun lang lagi. Putang ina, ginawa. Sumuka. Parang exorcist, boy. Oh, shit! Grabe, makatawa naman. Sabi ng Pinoy, tang ino nyo. Uwi, sabi niya. Ginawa ng Pinoy, pinag-aalo yung suka tsaka yung nana, tapos ininom.